Сочи олимпиадасының басталуына 3 күн қалды. Ресей Федерациясы өз тарихында алғаш рет қысқы олимпиада ойындарын өткізбек. Осыған байланысты ұйымдастырушылар халыққа қызықты деген ақпараттар ұсынуда. Соның бірі олимпиада медальдары. Оны дайындауға 700 келі қола, 2 тонна күміс және 6 келі алтын жұмсалып, жалпы саны 1254 медаль жасалған. Бұл жүлделердің жартысы олимпиада соңынан бастау алатын паралимпиада ойындарына бәсекеге тігілетін болады. 2010 жылы Ванкуверде өткен олимпиадамен салыстырғанда осы жылы 12 медальға көбірек. Сонымен қатар 3 жаңа спорт түрі қосылған.